Чури. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف الإعراب. وكل اختلاف آخر الكلمة, калимаялъул ахир хиси, باختلاف العوامل, гӀамилал хисардиялда лъун. واختلاف الآخر, ахир хисиги إما ялъуни بالحركة букӀуна. نحو جاءني زيد ورأيت زيدا ومررت بزيد. وإما ялъуни بالحروف букӀуна, وذلك, гьеб хӀуруфазалъун ахир хисиги, في الأسماء الستة. الأسماء الستة абурал жалазулъ буго цо, مضافة ругел хӀалалда гъол إلى غير ياء المتكلم. Мутакаллимасул я гуреб цогидаб жоялде. وهي, гьел асмаалги ккола أبوه وأخوه وحموها وهنوه وفوه وذو مال. تقول, дуца абула: جاءني أبوه ورأيت أباه ومررت بأبيه. وكذلك, гьединго ругоха البواقي хутӀаралги. أقول. لما بين, мусаннифас баян гьабидал, المعرب, мугӀрабаб жо щиб жо кколебани, أراد, гьесие бокьана, أن يبين, жинца баян гьабизе, ما, гьеб жо, بسببه, жиб сабаблъиялда лъун, يصير المعرب, жиндие игӀраб кьечӀеб, амма кьезе рес бугеб, исму лъугьунеб معربا, хӀакъикъаталдаги игӀраб кьураблъун. المعرب тӀоцебесеб буго بالقوة, кьезе рес бугеб. Гьеб мехалда معربا буго بالفعل, بالفعل, хӀакъикъаталдаги игӀраб кьураблъун. أعني, дие бокьараб, الإعراب, игӀраб. Гьеб жо ккола гьеб. وهو, гьеб игӀрабги ккола اختلاف آخر الكلمة, калимаялъул ахир хиси. اسما كانت, исму букӀа гъоб калима, أو яги فعلا, фигӀлу букӀа. باختلاف العوامل, гӀамилал хисардиялда лъун, في أولها, гъоб калимаялъул авалалда ругел. فاحترز, цинги мусаннифас цӀуни гьабуна, بالآخر абиялда лъун, عن الأول -алдасан. Ахир хиси бугила гьеб игӀраб абидал гъоц цӀуни гьабулеб буго, гъоц гъорлъа бахъулеб буго авал хиси. والوسط, гьединго жанисан бакьулъан калима хисиги. فإن اختلافهما, хӀакълъунго гьеб кӀиябго хиси, ялда لا يسمى абуларо إعرابا, игӀрабилан. Гьеле абула цогидаб жо. Мисалалъе, كرجل ورجيل ورجال. Гьеб мехалъ رجيل, رجال. Гьениб авалги хисана, авалалда бугеб хӀарака хисана, гьеб мехалъ васатги хисана. ТӀаде хӀарф бачӀана, хӀарака хисана. Гьанже رجال ккана нилъер тасгъир бахъи, гьеб мехалъ رجال ккана жамгӀ бахъи. Гьеб жо, гьебал игӀраб кьей абураб жо гьечӀо. Гьеб буго батӀияб жо. ИгӀраб бугона ахиралда, ахир хиси. وقوله, дов мусаннифасул рагӀи, باختلاف العوامل. Кинаб ахир хиси? Авалалда ругел гӀамилал хисардиялда лъун. Гьединан бугеб ахир хиси. Гьедин абиялдалъун ихтиразун цӀуни буго гьеб, عن اختلاف الآخر, ахир хисиялдасан, لا بالعوامل, гӀамилаздалъун гуреб. Цогидаб гӀиллаялъе гӀоло. نحو من ضرب ومن الضارب ومن ابنك. Гьеб буго хадуб бугеб калималда рекъезе, хадуб бугеб хӀаракалда рекъезе буго, мисалалъе, من ابنك. Гьеб мехалъ من الضارب буго, гъоба التقاء الساكنين ккун, гьеб мехалъ التقاء الساكنين ккедал цебесеб лъе касра кьолеб къагӀида бугелъул, гьеб мехалъ гьедин бачӀараб буго касра. Ай, авалалда гӀамилги хисун, гъодин бачӀараб гьечӀо. Гьелъ гьеб жо игӀраб кколаро. وإنما اختص الإعراب, игӀраб хаслъарабго, باختلاف الآخر, ахир хисиялда. Щай? لأن اختلاف الأول, авал хиси, والوسط, ма жанисан бакьулъан калима хисиги букӀиналъе гӀоло, دليل, далил, жинца тӀоритӀел гьабулеб жо, على وزن الكلمة, калимаялъул вазнуялде. Гъолъул гъоб муфрадищ, жамгӀищ, гьеб мехалъ мусагъарищ, мукаббарищ, гъоб жо гъолде тӀоритӀел гьабулеб жо. Гъолъул сигъа, вазн кьолеб жо, гьайат кьолеб жо. Гьеб мехалда لا يصير, гьеб лъугьунаро, лъугьине рес гьечӀо, دليلا, жинца тӀоритӀел гьабулеблъун, жинца кьолеблъун, لشيء آخر, цогиги жо. Уже вазн кьолеб буго гъолъ. Вазн кьолеб буго, лъугьана. Гьеб мехалъ жеги тӀаде цогиги жоялъе далиллъун гъоб гьабизе рес гьечӀо, гьадинаб жо букӀуна. واختلاف آخر الكلمة, калимаялъул ахир хисиги, иммаялъуни بالحركات букӀуна, كاختلاف آخر زيد. Зайд абураб калимаялъул ахир хисиялда релълъун, في جاءني زيد ورأيت زيدا ومررت بزيد. ХӀарака хисана, дамма, фатхӀа, касра бачӀана. Нилъер танвин къваригӀараб жо гуроха, танвин батӀияб жо буго. Гьаниб игӀрабалъе гӀаламат буго именно хӀарака, дамма, фатхӀа, касра. Ва иммаялъуни بالحروف-аздалъун букӀуна гъоб ахир хиси, وذلك, гьеб хӀуруфаздалъун ахир хисиги игӀрабалъе гӀаламатлъун في أربعة مواضع, ункъо бакӀалда. الأول, тӀоцебесеб буго في أسماء ستة, асмау ситтатал абулел жалазулъ. وهي ккола التي, гьединал гьел асмаал, цӀарал исмаби руго гьел, سمتها العرب, жидеда цӀар тарал гӀарабаз нухӀатаз, истилахӀияб жо буго гьаб, лугъияб жо гурелъулха. ГӀарабазул жо гуро гьаб, минул гӀарабазул нухӀатаз истилахӀалда жидеда цӀар тарал асмаал ккола гьел, بالأسماء الستة абуна. Гьаниб гъозда цӀар тезе кканаха, цӀар тезе ккараб мехалъ гъозда цо хасаб лъезе цӀар батичӀо. Гьеб мехалда гъозда анлъго цӀар абун гъодинан, анлъго гуро гьезие гьечӀелъул гъодин абун ана, гъодин машгьурлъана. Гьанже гьезие букӀуна хӀуруфаздалъун игӀраб, гьезул ахир хисула хӀуруфаздалъун, إذا كانت, гъой ратидал, مضافة, идаф гьабун, إلى غير ياء المتكلم. Мутакаллимасул я гуреб цогидаб калимаялде. وتلك الأسماء, дол асмаалги ккола أبوه وأخوه وحموها وهنوه وفوه وذو مال. فتقول, дуца абула, في بيان اختلافها, гьел асмау ситтатазул ахир хиси баян гьабулаго بالحروف-аздалъун. جاءني أبوه ورأيت أباه ومررت بأبيه. فآخر الأب, абу абураб исмиялъул ахир مختلف, хисардулеб буго. ولكن, кинниги, لا بالحركات гьечӀо, بل بالحروف буго. أعني الواو буго في الرفع, рафгӀу хӀалалда, рафгӀу падежалда вав буго, гъолъие гӀаламатлъун, والألف буго في النصب, والياء буго في الجر. وكذلك, гьединго, تقول, дуца абула, في البواقي, хутӀаразулъги. نحو أخوه وأخاه وأخيه وحموها وحماها وحميها وهنوه وهناه وهنيه وفوه وفاه وفيه وذو مال وذا مال وذي مال. تمام. وإنما أعربت هذه الأسماء الستة, игӀраб кьурабго, بالحروف, хӀарфаздалъун. Щай? Щай гурого, لأنها, гьел рукӀиналъе гӀоло, ثقيلة, бакӀал жал. Кин? بسبب تعدد, тагӀаддуд, гьеб мехалда рикӀкӀен сабаблъиялдалъун, يقتضيه, гьеб тагӀаддуд рикӀкӀенги тӀалаб гьабулеб, تحقق معانيها, гьазул магӀнаби хӀакълъиялъ, гьал ричӀчӀиялъ. Гьал ричӀчӀизе кканани, гьеб мехалда зигьнуялда гьал чиясул гьазул фагьму ккине кканани, гьаниб тагӀаддуд бачӀунеб буго. Кинеб? إذ الأب, эмен букӀиналъе гӀолоха, масалан. Гьаб киназего анлъалъул бугеб хӀукму буго гьаб. Гьадав абу рехсеялъун гьабу, мисал хӀисабалда рехсолевха. Гьаб букӀиналъе гӀоло, إنما يتصور, жиндир сурат цебе чӀезабулебго. Эмен абураб мехалъ цо пуланав чиясул эмен. Абун гьав эмен нилъеда вичӀчӀула, гъов щивани лъала, гъосул представление кьуна нилъер кидал, بعد تصور من, гьев чиясул сурат цебе чӀезе гьабун хадуб, гьев чи нилъер зигьнуялде вачӀун хадуб. له الأب, дов эмен жиндие вугев, жиндир дов эменлъун кколев. Абу МухӀаммад абураб мехалъ, нилъеда Абу цин нилъеца МухӀаммадил пикру гьабула. МухӀаммад щив? МухӀаммад лъана. Гьеб мехалда гъосда хадур лъала нилъеда гъосул эмен. Ва же тагӀаддуд бачӀун. КӀиабизе цин довги вичӀчӀун, довги зигьнуялда жанив къарарлъун, хадуб бачӀун нилъер зигьру переходить гьабун инсуде. Гьеле гьеб сикъал буго гьаниб жаниб. مع أن أواخرها, гьезул ахиразда рукӀинун цадахъ, حروف, хӀарфал, تصلح, жал данде кколел, я рагьунел, أن تكون, рукӀине, علامة الإعراب, игӀрабалъе гӀаламатлъун. Фамахалда لم يزيدوا, гьал нухӀатаз цӀикӀкӀине гьабичӀо, عليها, гьел хӀуруфазде тӀаде, الحركة, хӀаракаги. ХӀарфго тана игӀрабалъе гӀаламатлъун, хӀаракат цӀикӀкӀине гьабичӀо. Мисалалъе, гъоба мукъаддараб, имахалда дамма, фатхӀа, касра буго абичӀо. لئلا يزداد الثقل, бакӀлъи цӀикӀкӀинчӀого букӀине, عليها, гьал асмаазе. БичӀана. Хадуб. وإنما قال, мусаннифас абурабго, مضافة, идафа гьабун ругел хӀалалда. БукӀунила гьагъузе хӀуруфазулъун игӀраб. لأن гьал асмаал рукӀиналъе гӀоло, إن كانت жал ратанани غير مضافة, идафа гьабичӀеллъун, يكون إعرابها, азул игӀраб букӀуна بالحركة. لفظا, лафзалда хӀаракабазалъ. نحو جاءني أب. Дамма буго рафгӀуялъе гӀаламат. ورأيت أبا, фатхӀа буго, загьираб, лафзалда бугеб фатхӀа буго насбуялъе гӀаламат. ومررت بأب, касра буго, лафзияб касра буго, жарруялъе гӀаламат. وإنما قال, мусаннифас абурабго, إلى غير ياء المتكلم. Идафа букӀине кколилаха, амма мутакаллимасул я гурелде. Гьениб щай абураб? لأن гьал асмаал рукӀиналъе гӀоло, إذا أضيفت, жал идафа гьабидал, إلى ياء المتكلم-асде, يكون إعرابها, азул игӀраб букӀунел بالحركة-аздалъун, تقديرا. نحو جاءني أبي ورأيت أبي ومررت بأبي. جاءني أبي абидал нилъеца абулев, такъдиралда, гьеб мехалда дамма бугила рафгӀиялъе гӀаламатлъун. Гъоб касра бугила, гьагъун мутакаллимас яла цебеха обязательно касра бугин кколелъулха. Гьеб мехалда элъ бугила гъоб, элъ бугеб жо бугила гъоб касра. Гъорлъ къватӀил дагьирлъизе биччачӀила гъоб дамма. Гъоб бугила мал такъдиралда. Цоцас такъдиралда абулев, цогидас махӀалалда абула. Гьеб мехалда رأيت أبي абидал фатхӀа бугила такъдиралда, махӀалалда. مررت بأبي абидал касра бугила. Гьеб мехалда гьаб касра, гъоркьу букӀараб касра бугила гьаб, гъоб хӀакъикъияб игӀрабалъе гӀаламатлъун бугеб касра гъоб такъдиралда бугила. وفيها, гьал асмаазулъ руго, قيدان آخران, жеги кӀигоги шартӀ. Гьазие хӀуруфазулъун игӀраб кьезе кканани, жеги тӀаде кӀигоги шартӀ буго гьаниб. الأول, тӀоцебесеб, أن تكون, гьал рукӀин руго, مكبرة. لأنها, гьал рукӀиналъула, إن كانت ратани مصغرة، يكون إعرابها, азул игӀраб букӀунеб, بالحركات, хӀаракабазалъун, لفظا. نحو جاءني أبيه ورأيت أبيه ومررت بأبيه. Нилъер мисал ккола, нилъер хадуб бицин бугелъул гьаб буго, нилъер цебеги бицана къокъоха, цо беэдун гьа цо бецинаб подход гьабизе цо бокьараб мехалъ абулеб жо кколаха. БатӀаго инжит гьавизе, хӀакъир гьавизе букӀине кколаро. Гьеб мехалда гьедин абидалха инсуда, мусагъарги бахъун, гьеб мехалда хӀаракабазул игӀраб букӀунеб буго лафзалда. والثاني, кӀиабилеб къайд шартӀ буго, أن تكون, гьал рукӀин, مفردة. Щай? لأنها, гьал асмаъ рукӀиналъе гӀоло, إن كانت ратани تثنية, муфрад абураб мехалъ гьоркьоб бахъулаха таснияги жамгӀги. Тасния батанани, يكون إعرابها, гьазул игӀраб букӀуна بالحروف-азалъун. ولكن кинниги لا بجميعها рукӀунароха. بل ببعضها букӀуна. Гьаниб нилъеца бицунеб буго лъабабго хӀарфалдалъун игӀраб кьолеб къагӀидалъ. نحو جاءني أبوان ورأيت أبوين ومررت بأبوين. Гьеб мехалда гьеб тасния батанани гьазул цогидал асмаздаса батӀияб жо кколаро. Цогидаб бокьараб исмалъе тасния бахъидал, гьелъиеги гьадин букӀунелъул игӀраб. Гьеб мехалда гьал асмаъ ситтатал абун гьазул хусусияб бачӀунаро, тасния батидал. وإن كانت جمعا ратанани, يكون إعرابها, гьазул игӀраб букӀуна إما ялъуни ببعض الحروف. وذلك, гьебги букӀуна, إذا كانت ратидал جمعا مصححا. نحو جاءني أبنا ورأيت أبنا ومررت بأبنا. Гьанигиха, эбго жамгӀ мусахӀахӀ бокьараб исмалъ бахъизе балаха, гъора гъолъерги шурутӀал жиндилъ бугеб, нилъеца хадуб бицине бугеб, гьеб мехалъ цогидал гьезие кьолеб гӀадин, жамгӀ бахъараб мехалъ цогидазе кьолеб гӀадин кьолаха алъиги, асмаъ ситтатазеги. Гьеб мехалда лъиялда щибго хусусияб букӀунаро. Ва имма лъуни би тамамил хӀаракати, лъабабго хӀаракаялда тӀалъун букӀуна, гьеб мехалда ва залика добги буго, иза канат ратидал жамгӀан мукассаран. НахӀва жаани абаун ва раайту абаан ва марарту би абаин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.